Mesama Mwakwaba Ediba Attention TV, so like, comment, share, subscribe to YouTube channel, follow on Facebook. Abusiam, and then 70 day and why you drink papa edia. So for be a babonti on so aba to na adrian nakika na adrian e dia kire evangelism apart. Ene ne chidini Amankrado. Na abusia nini na emu ni na ne say ye be kono yakutie na so ni na ne say e kam yakoye say so free and so be call life what dey evangelism apart. Reverend Owusu Bempah, Apostle Tvgh, any abayo bi kan ho a say abayo is on evangelism apart e wasem na enumu an evangelism apart friend pa yebo chen say na wo de enumonyam 47 Reverend Owusu papa Reverend Owusu Bempah adum Tvgh na me yedi wo de ye ba na wo de abayo izu beka ho da be enye sakra de ma na yipiti ho na sofi so echirechiri mu o edensem atutu twa ye be ko na akuti ediaba akakrai me fa no se papa yi na adwen swa okasa tugu ade a Reverend Owusu Bempah nya bi da Opambour ye mi wo se Reverend Owusu Bempah gina TV so a na oya sorry ontete se ogina ho eto mase eto memase eye pono sem sa ne o manya Reverend Owusu Bempah uhunu osofo uhunu se oye bi o de atama na tokwa no kosua na sofo kra buafu no papa no ba na okasa hwe discipline ai free na no ba okasa o te discipline se o se oye matured se asabi a oka no obie na no ansa no aka ba won se nipa Jimmy fo ana nipa ompe wasem wo ye den obechia osisi itina me makom tina me bo video no na ma kire wade hwe ma me compare bibi ma wo Opambour ene Agradaa nyantokwa wo Ghana videos no ho I prefer say na nko Opambour be koma me no fie dan say na obeka nsema no wo kan obi anko penalty obi anko back na onkoti Opambour. What you say? And you say, Obi betna ho na okacha say ade a Reverend Owusu Bempah be ye no Opambour nya hwe Opambour ne Reverend Owusu Bempah so for Opambour prophet Opambour ne Reverend Owusu Bempah nya ntokwa o ma so for enketo na die kire no we fire na we fire we fire na we fire monko na monko so for mpanimfo tu no monko ti obi anu asem na fa compare ubehu ba bi akase maturity eyadwuma it is a software ne etimi be compare say Agradaa nsem hunu na odie a papa no ya sane say omra ne settle peace na wakodu amame ne gina ne fie di natem na okoho na Reverend Owusu Bempah yonko sofo e be gina bonten say papa no tweatuo ene de call maame no so a mo hwe ba bi otan aduru nti anya me nwa say yakomia be yisu wei e won TV station ko yakomia no ompa papa na sem ena asofia ogina hoi ono so mpe papa na sem ena o maka bom na minima dia papa we opa free Reverend Owusu Bempah ayesa obi a waye bibia ma na ne a opa free no santumi anka na ne ho ye wo hi na wo time sa na me hu papa yi minim ne asie what you see enti mon show mon compare o mo nyina asofo mpanifo and this time no me sofo se wan kasa wa megimi wo ho e wo media isu a me pesa sofo biti ne ba bia na me attack ne anyhow me pesa me saade no bi etwam wo na mum se wa obetra media isu na obejaja wano sa ne papa yi anwene ne seda ho gase a ojaja no mu ya ene mema waso ayese otiase wan kasa wonu masam enti Mekisadek no oni Mekisadek oni good afei mame no enkowa na me nchewade samoti na ni okatwa ato de krade na enyu atiase sadia makoma asi aba no won o de wo na wo hwa wo se mi nya bokra no wakoma etu no uni makoma medite ha sadia esi etu makoma no na monso Reverend Owusu Bempah edin ya ye ka ho asemi se osha
hwɛ me be drop audio bi ansa na fe yakɔ ni mebo audios too ene me ba be drop audio bi eye me Agradaa ena Amankrado ena edi nkomo omberu na frame na odia to boase na tie Agradaa ne Amankrado enkrofo Agradaa da ne de nyina opɛ se obia even o kasa favor no enkrofo Agradaa hwehwɛ se odi wo mu be compare ono Agradaa na wo posti wo ne ho se da ne de nyina ne sankrofo no beef on the microphone no beef said ya ni din ebeda so edin no ayese Reverend Owusu Bempah onibi na even kwa na nado ena ma Reverend Owusu Bempah benya din make sadek na wo so amfa ya papa Mahamedin anko pedin na wakoso South Africa ba wapampa mataya odi abegyina ha ensemu na woken wacha se wo so kofa say papa ya papa na ote kofa ne fa gidin se sa de gidin a kokofa no ne fa no ko gidin na monti Agradaa audio no mu me ba na maba be kire mu ti audio we mame ti audio we na audio no boko so na no mefre broskoto abadwumadi no so father see mefre why topic was fantastic so buy and over because gossip it's the topic no fantastic na mistake after me who won me kire man Correct, we a program. But you are not what is nobody for you to. Amankrado mama kasa mama bayo. Never know who German was born. Ama mi so de mama kasa ama mi so mani kasa nwie. The topic is fantastic. Che was me mama kasa nwie de me fasa me say say. I'm not the call yes for your program for peace in India. Obi every enya papa. E no dey the friend na wa yes program. O ka se program topic no dey call yes say. Show me ye me program Amankrado frese opese obekasa so ana me si Amankrado me program so de me manen kata sabre na makatin of say me program pass aha say TV station na me tie me ma Amankrado akasa fa na tina TV ade lalai ebi sida enti me ye program nyana ne call no ba eba na ma pick na me ne se o fa me to so me si aman dabi me pon na ye ya eno ko fra Agradaa obi anti o eno ko fra Agradaa se ono ye program me ye program oba so no abekasa na mama nankasa eno ne Agradaa frame video makan wasempen eno ne Agradaa frame one Agradaa frame no hwe o mame no asase e kasa o Amankrado pese ono kire de Agradaa enkan kire me eno ne Agradaa ekuno ono na masia o Amankrado pese ne woni timu no eno na ese woka emfa de wo timu nkasa ndo nsa de osi Agradaa wa samotie oni Agradaa na ekono Agradaa buofuo se ofiri so akọ ndo nsa me kesa de keno baaye no Amankrado nunum no ojimi no ama sofo na kan ono Amankrado pe University Foundation anasmas na mdi jumede esomo attention TV so na number 0548302985 anamdo misi bakra